¿Te salió una juntada inesperada y no sabes qué preparar? No te preocupes, yo te lo soluciono. 220 gramos de harina leudante, 200 mililitros de leche y 100 gramos de queso rallado, que yo usé este de bolsita. Con estos 3 ingredientes vas a formar una masa y esta masa no necesita descanso, así que directamente pones un poquito de harina en la mesada, la estiras con el palo y la cortás con el cortante que tengas. Las acomodás en una placa engrasada, las pintas con huevo y arriba le podés poner semillas, hierbas, aceitunas, frutos secos y la cocinas en el horno a temperatura media 180 grados hasta dorar entre 10 y 15 minutos.